Geukirém judul keu lôn Malam Baroe Abang Dalam Tugas. Lôn balah WA, pat kah Mariana? Yang jelas, geutanyoe berjanji secara pribadi akan tadukung apapun bentuk kebajikan yang di dalamnya ada wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Jadi sesuai dengan nyang neupeugah lé Bang Joni tanyoe, judul lôn pribadi hana muphom. Dan sabe-sabe lôn kalon asai malam jatah lôn cit meuilanya kaya. Maka jih han theb-theb ubat. Ha? Sampai lôn tanyong, hana judul laén, nyan judul Bang Joni ya biya. Nyang ka jeuet malam nyoe ka buka acara keudroe. Nah, geukirém judul keu lôn Malam Baroe Abang Dalam Tugas. Lôn balah WA, pat kah Mariana? Nyoe, nyoe tugaih droe Nabi ya, seutôt di Mariana, malam nyoe bung reumbok. Nah, berarti judul malam nyoe, ah watée taneuk timang-timang dan tarasakan dengan judul, mungkin yang jelas setiap judul itu tentu saja ada pembahasan intinya. Dengan judul apapun, baik lagée judul nyang na bak malam nyoe. Cuman nyang meuri hana lôn tuoh peugah, singkat that judul, Abang Dalam Tugas. Dari bunoe lôn jak dari Jeunieb trok sampai keunoe u Banda, gohlom lôn teumé asoe, nyoe putra peugah. Lôn neuk lop ayat han tatupat ngon peue taikat. Hadih pih gohlom meuteumé. Cuman, taci coba pahami lé geutanyoe seupenggal kalimat, apapun judulnya, bagaimanapun nalar geutanyoe manusia berjalan untuk mereka-reka dan merasakan yang terkandung dalam tarjamah malam nyoe,